De la que digo esto, seguro que estáis pensando na magnífica poesía onde nos cuenta os trabachos dese erro arquetípico da nosa tierra, onde el comer bien e a moito era unha finalidade importante de la vida. Refiérome, por supuesto, al poema de Farroquín el de Buseco. Vou leer dechos versos e diréisme se non lle dirá que el autor domina perfectamente los resortes de la chingua en cuantas a la sonoridade e a capacidade expresiva. Vamos a acordarnos de algunos de esos versos. Farroquín el de Buseco, morrera dunha enchentada. Farroquín el de Buseco que nai de fondo e tupara, tanto hinchou la barriga que non chicabe las andias, e atouse a masa nenecha como si fora de paste. Foi mester que lo metiese en unha masera ancha que puxeron en un carro con unha churia amarada. Rezáronche Padre Nuestro e a responsos por el alma, cantáronche gorigore vaciándolo unha furaca. E así sigue estos versos que son tan plásticos para mí, ¿no? Y tan bien escritos. Tengo también un especial aquel yo por aquellos versos donde Flórez comenta la cuestión de la griesca y a la competición por alicornio, entre dos grupos humanos, ¿no? Sobre la cuestión del alicornio, ese instrumento mágico asturiano tan característico, ¿no? A la caza del alicornio. Al son dun tabucho ronco que berraba como un diaño, asintándose en república los vaqueros de los chanos. Chámalo Santón del Pinto, el sobrín del madridano, que está armando un filandón que puede que salga caro. Diz que a salir con la súa, aunque se atraviese el diablo, si te ayudan los vecinos y a mucho faltan las manos. Asintándose en un corro, y ahí sí, que los viucha cachando, asunouse y aguerrió, ya empezando por lo baixo, bueno, y así continúa esta, para mí, maravillosa forma de narrar y de acercarse a nosotros con la sonoridad de la chingua.